Tso kiag, tso dub. Nej cab, cab kiag mus kom ti nplooj. Ntau ntau, tshum tshum nej. Nej tus muab pas pem koj tshum tuaj. Niam koj muab pas niag nej pem tshum. Siab loj loj, siab nws ntawd. Ua kub na, ua kub kom zoo. Tshum lab hau kiag. Ob khub no, ob khub ej nyob peb lub zos na, yuav pom qhov haib. Txhob pub nrog av lawm. Ntau kiag lawm. Siab kuv twb muab rub los. Tshuam nplooj. Es nyuj mos niag lab tsaus lawm peb dub. Tsis yog nyuj mos niag nyuj me niag lab tsaus cov nyuj. Niag muab rub hlua kiag. Ib ntsis mas kuv. Kav tsis kav. Ua ib khub ntxiv. Nej koj cas tau tas. Tso ib khub ntxiv. Tus no tau yeej kiag na, tus dub no tau yeej na. Tus tod tau swb kiag lawm, tshaj heev. Tus dub tau yeej. Tso ib kub ploj ntais es kub nkhi kiag no lawm na. Nej mas ob kub. Niaj no yog nyuj loj mas kub yeej txaus, ib teg ploj ntais peb ntshe no na. Tus tod ua ib teg tus liab no, tej peb ntshe ploj ntais ua qhov hauv no lawm. Xoob zog nej no lab tau tas, nyuj me dub tom tsis tso. Tus tom no tau yeej kiag na. Kuv video ntsis koj mam kab. Quay video. Tuav dua, tuav kom tig sab pem koj thiaj kom kuv tib zoo thaij, kom nws sawv siab koj nyob sab pem dua. Lav.